Nangphan la, nang-ong sar lo. Dik tap re ji. Apre din sang thai bedalo mala. Ning haba dung lo. Tuve ara ki-ong lo bon, si dak sangkok lo. La, hor kijun ame lo kethek. Lusuni lusuni hor jun po ajir po temen jui po. Ente nang ta voreng avar sari pilok thekthe lo. Kopilo nephan nangpure ti ante. Nang bong bo, chipunon. Pi pulo nangtum ke chibong sai ga, daphrang daphrang lang. Oho, sar kethur lo bojo. To hala lang sa van pitha. Breakfast ma pilo chui ke sar ho. Oh, aja ta nangnem hai. Mate kopine special do ma. Dote van na. Therak re. Sikai si chevan lok thekthe si. Nai nut ya ya cheplang thekthe lo. Nang amahai bang ripilok thekthe lo, pilo ne bong aphan le pure ke. Pupe te ante, ripilok ke. Amethang si ning hanghe pupu ke anpar ke koson nang ta klem thekpo. Sai ta chepaduk nangpik bonte. Jo, theklong lo. Ason pute koson lo, chepaduk de te cholongle lo. Akejoi along ne mehai dolo ke di. Choklo, nang ta dak akejoi pensi kedolo ke, lam pathere ri no. Oh, ne lam ningjelo te kaita ne si kechokche lo. Than tha la ongsar han jo. Ne rat angno ta ongsar khang therak duklo. Jo, damjuilo bo. Padam nang, chongvir tome chongvir bompo. Nang ta dak ne mohor nanglang ding ri no. Anto namo. Sama diko. Ani jepo isi ke. Thang pota kalilo diko. Nening ke-oi nang nak na. Oi diko. Arso lam kali bo. Arso ta abdi alam diko. Ning chepa bom ita. Hei ke. Nang oso pi dokan kok ang dele. Nang kopisi mathare nang lang ma diko. Kalang lo ku. Sita nom lom atum ke ani asopo aphan dodi diko. Kaprek along kadunjui didi. La ke nang panglen ong pulo ko. Panglen ong long delo, nang chethan si rang nangpo. Ahok tal ku. Nang nang than ni lo, ne chethan nam la. Iko ne dun delo. Dati ko. Ne dun delo. Dati ko, dati ko. Dun delo. Dati. Kopi pusi to dam nang ning thihek nangpo. Thithe te ante, ardom ra nangpo he. Amehai bang ta kaita sunur le, lasi ongsar bang kekeng thekpo. Kekeng ya monit pute, an kipu kekeng etpo. Kepakeng bang si pakeng thekthedetpo lo, chongpeng hak ke. Kechongpeng he. Ne son son ne chongpeng pute do thai je de sarpi chinilo bo. La lam ningje chesuklek ri. La non klem bo voreng varsai ta ne pu ajoine si kelong chok. Cholo, la lam ningje re no. Avoreng varsai nangpi tekang bang ta. Nonke pirthe pen che-o-etlo. Nonke ne methang si chebor-i bom ne. Oh, nang inutvet si bor-i bomlo pu jalo bo. Thala, ansi bak hem asai nangklem pipe dala, an pi chini ko. Cholo sarpi, sore nangne lo. Sore kalilo. Penang ta, arnisi pen voreng varsai alam ke kosonlo, agi dam lo ma. Horjun atum aphan ye voreng varsai pipe dam. O dak abang horjun atum sai di. Hor kejun pu ha? Nang methang junje pu jalo bo. La horjun alam pu bere de ne bong aphan. Oh, jun. Sita neke adap arni kangsam jun det le. Anta junlo bo. Junje pin ani kalilo bo. Lahai alam pen nangchedan beri. Arju pinoi lam belo. Arjupi ke thera malo. Abong ta isivet, ani ta isivet. Ik kena dun delo. Pini ke nang beta choklo. Lahai alam kalilo, nang jirpo kali ma kalang ne da. Kalang kalang lo diko. Anta pini nang beta choklo. Jirpo chirat ko nang damji ma chelang. Ik kene dampo. O korpi, o korpi, o korpi. Pilo dabrang praleng tung nang hangret ke. Hangret kalilo onghai, nangli sopi pen chingki alam dochet. Kopi alam lo nephan than oi. Nangliphan nangkethan ji ta therak ikduk lo te onghai. Sabo nangli ta therak ik tha. Ning chedok among lo ke. Oi te onghai. Kopi ning chedok lo, komat pen lo ning chedokpo ke? Korpi, vangchilo ma. Ma pen helang, itum banghini lo. Itum banghini? Mentu lo ne nangphan ning nangdok pu nangchethan ke. Chethan vek nangne lo korpi. Bihek pen honjeng nangkokdun alam do. Eh, ingchin pen si kekok bon le osa. Lasi dak derek lo. Eh, onghai. Nangli chepatar ta bare ma. Aron ateng pen bihek pen nangkiraidun tangdetlo le. Anta non kethe-o lo tepo, lasi nang ta kaprek chiri rong non. Lason chokchelo ne. Bihek pen nangraidun tangdet le. Henlo, nangjirpo aphan kaprek ripidet non anset te. Osa, nangli jongsi neli sopi aphan ponji pote voreng avarsai dovek ne. Voreng avarsai le ave te kosonsi neli sopi nang along kerengdunpo. Voreng avarsai ke mo longpo ti onghai. Abang ahok lo. Mo ke mo lo ti osa. Voreng avarsai long-et le neli long vang. Jongsi longle pote nangli arje an nangchepaklang ri. Voreng avarsai klemvek nangji ma ko. Klem nangpo bo ko, lasi nangpudunlo ke. Ne ta kopi pine exam na pidunpiklo te ko, longsi longlelo bon. Dei nang kaprek a-exam try dun ma. Kopi ko? Competitive exam hai ko, la UPSC, APSC, NET hai try dun ma. La council along chonghong lo ke chokchelo. Kecharli chepadukpik nangji bo ko. Chepaduk nangpo. Chepaduk dei te ho. Klemvoi pu ba nangpi abang avelo. Kalang lo ku. Ili Arleng atum ke UPSC kepass dun abang jumpik lang. Ahok lo. La chepaduk nangpo. Lasi. Dei ante mo. Chetong. Oi to ante. Dei. Oh to. Kejoi asang, kejoi ahan, kecho kechomepik tema, jokplot ke ho. Tun chodang jokplot ke chomesen tema. Hongsa. Sang kejoi, ahan kejoi, nangpa-ikdun re no, penap pen jongdat no. Nangliphan pine problem do amehai, neli ingdat de pin pen. Oh, problem do si nangpulo ke. Ansi ta kerap lok le. Choklo nang ta ho, ningjeret ma. Choklo kam le nangdodun joi na, nangkerai number tiri. La-an set neliphan nanglang selet pulote kopisi neli longle long nangdodun nanglang. Nangli methang si bi thekthelo ma. Sarlongki, dojoi na. Nangmehai aphan ta lason ma kethak nangji. La nanglong nangdodun kok po la-an. Penap pen chetereng na, neta la-an keduk re amonit kali. Nanglam nangkarju si ne nangdodun chot. Tam enoi, ha chetar enoi. Voreng avarsai long-et le neli long vau. Jongsi longle pute nangli arje an chepaklangri. Hongsa. Sang kejoi, ahan kejoi, nangpa-ikdun re no, penap pen jongdat no.